Погынымаш пашаш самырык-влакым кумылаҥдат. Юлцехыште кокымшо гана наукыш икымше ошкылем форум эртен тушко. Шымыт гыч 15 ияш марте ӱдыр-рвезе-влак 600 наре шымлымаш пашам луктыныт. Нуно тӱрлӧ темылан пӧлеклалтыныт. Кушкын толшо тукымым могай йодыш-влак тургыжландарат. Тидын нерген мемнан сюжет. Политехнический лицей-интернатын тунемшыже Людмила Пахомова тиде форумлан кыртмен ямдылалтын. Тӱрлӧ секций кокла гыч куштылго огыл направленийым ойырен налын. Тудын пашаже наноэлектроника, телефон линий, цифровой телевидений дене кылдалтын. Физика-математика классыште тунемше ӱдыр кызыт тӱҥалме темыжым школ пытарымеке умбакыже шуяш шона. Мыйын шымлыме пашам ультракороткий волна-влак полшымо дене олаште пычкемышалтме зона-влакым эскерыме дене кылдалтын. Тудын кӱлешлыкшат изи огыл. Тудо иктаж микрорайонышто базовый станцийым шындыме годым могай верлаште сигнал начаррак улмым пален налаш полша. Мыйын шонымаште, тиде тема моткоч оҥай. Статьям книгаш савыкталт лектеш гын, эшеат чот куанем. Шанчыш икымше ошкылем форум ынде кокымшо ий почела эртаралтын. Тидлан тӱҥалтышым Юлтехын ректоржо пыштен. Тудын мутшо почеш тыгай форум тунемше-влаклан моткоч кӱлешан. Нуно икте-весе дене вашлийын мутланат, опытым погат да у кӱкшытыш шуыт. Ты гана форумыш самырык ӱдыр-рвезе-влак уло кумылын ушненыт. Ӱмаште тушто 500 наре тунемше лийын гын, тений тиде чот 800 марте кушкын. Каласыман, форумышто Марий Эл гыч веле огыл, Татарстан, Чуваший, Коми Республик, Киров ден Угарман кундемла гычат толшо тунемше-влак лийыныт. А эн сай паша-влакым посна сборникеш чумырат. Тидыже вузыш тунемаш пурымо годым абитуриент-влаклан кугу полыш лиеш. Тений гыч абитуриент-влакын экзаменысе результат ден аттестатысе отметке-влак деч посна портфолиоштым ончаш тӱҥалына. Кызыт экономикым вияҥден колташлан сайын шонен моштышо самырык ӱдыр-рвезе-влак кӱлыт. Садлан тидын нерген школ парт кокла гычак ойлыман. Ты форумат тидлан тӱҥалтышым пыштен да тунемше-влакым изи ийгот гычак наукылан шӱмаҥдымаш амал дене иквереш чумырен. Ӱшаныме шуэш, ончыкыжым нуно шанче пашаштым келгемдаш да кумдаҥдаш тӱҥалыт. Форумышто чылаже 17 секций пашам ыштен. Тушто тунемше-влак тӱрлӧ темым нӧлталыныт да шуко йодышым. Мутлан, интернет сай але уда, илыме йодышым рашемдыме шотышто модульный изданий-влакын пашашт, Марий Элыште пашам мумо йодышым да молымат каҥашеныт. Очень интересно. Тиде форум шуко пайдам пуа. Тудо ончыкыжым мыланем вузыш тунемаш пураш полшышаш. Мый Юлтехыш тунемаш пурынем, но направленийым але ойырен налын омыл. До конца не выбрал. Кушко умбакыжым тунемаш пураш йодыш, очыни, тӱҥалтыш класслаште тунемше-влакым веле огеш тургыжландаре. Туге гынат, нунат форумышто шке вийыштым тергеныт. Эн изи участниклан 7 ий лийын, а кугурак класслаште тунемше-влак тунемаш пурымо йодышым рашемденыт, очыни. 11-ше классын тунемшыже Людмила Пахомова, мутлан, ончыкылык профессийжым ойырен налын, да кеҥежым тудо физика да информатика дене экзаменым кучаш тӱҥалеш. Собирайся, народ, водить хоровод! Боярыню Масленицу провожаем! На шумный праздник всех приглашаем! 2 марта с 11 часов на Патриаршей площади масленичные гулянья. Ярмарка, концерт, игры и конкурсы, катание на горках и лошадях, сжигание чучела. Принимаем заявки на участие в ярмарке. Вы любите эти группы? Вы знаете их песни? Да! И 15 марта в 18:00 Блиц FM отмечает свой 4-й день рождения. Stone Club. Нам 4 года. Специальные гости. Пилот. Конец фильма. Справки по телефону 20 43 12. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.